Kigin ni, May 31. Tuni sim ding Isaiah 55, a neu 6, 11. Ka ngaihsutnate zong nomau ngaihsutna sangin a sangzaw ahi hi. Isaiah 55, neu 9. Pasian in a hoih pen thei. Ka tu nungak pen dam pha het loin ka lung a kham simsim hi a, a zatui ding om hong kicih ciangin ka lung hong nuam hi. Ka sanggamnu'n bel tua zatui pen hoih khin lo kha ding ci-in a tanu pianzia tawh gen a, nial sawm napi ka nial nawn kei hi. A nu thuneihna ka nial nawn kei hi. A khuanungah siavuan khat in tua zatui in kilemlohna cithak khawng piangsak thei ci-in hong gen hi. Ka tunu dam nading ahih leh a nu in a hoih pen na thei a, ken ka thei kei hi. It le ngaih khatpeuh ading lunghimawhin Pasian kiangah thu ka nget ciangin hih thu ka phawk zel hi. Kei sangin amaute a itzaw Pasian in a hoih pen thei cih zong ka phawk hi. Isaiah 55, neu 9 ah, Pasian in lei panin vantung a san mah bangin ka ngaihsutnate zong nomau ngaihsutna sangin sangzaw hi ci hi. Hebrew kammal derek cih pen Pasian gamtat hoihna le mihing gamtat siatna kilamdang cihna hi. Pasian pilna le thuman pen eite zia tawh van le lei-in kikhai hi. I it khatpeuh tungah thupiangte i deih pen hi lo thei ding a, ahi zongin Pasian in a hoih penin amau tungah hong sepsak ding cih i muan ding ahi hi. It le ngaihte Pasian khut ah ap tawntungin i kisap bangbang lungdamna tawh Pasian kiangah ap ni. Itna, hehpihna, pilna le vangliatna ah amah bek mah kicingtak hi. Na it mi khat ading bang na deihsak hiam? Nang sanzia dinmun khempeuh Pasian tungah na koici ap ding hiam? Pasian aw, ka it le ngaih mite na khut sungah hong ap ing. Nang bekin amaute ading a hoih pen na thei hi. Amen.